Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Jamaah Maghrib, sininna tomatoa malebbiku, selessureng malebbiku engkae hadere, dan insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, nasaba pappenyameng teppe nalekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Natopada engka maddepu-depungeng ri onrongnge untuk papolei parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanaritu sempajang mangaribie secara berjamaah. Dan insya Allah dilanjutkan dengan majelis ilmu, yaitu pengajian kita setiap malam Ahad. Makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri Korang malebbi'e, "Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajah." Allah Subhanahu wa Ta'ala akan meninggikan orang-orang yang beriman di antara kamu. Walladhina utul ilma darajah, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengangkat derajat siapa yang menuntut ilmu. Nasaba mega tu, Pak, pole ri seseta, nasettoi jago alena, na de nengka nasellu okke masigi'e. Walekki siddi contoh, Pak. Biasa engka to mappagguru wita, iyeko engka melo botting, biasa napodangngi calon botting makkunraiye makkedae, iye matu ko purako epasikkarawa, edda laloi luppa arone, dan langsungko lejja ipanna. Bahaya, Pak, iye. Makanja moje jolo ko panna moda lejja. Wakkitorengi ko tengngana panna. Aga na kira-kira terjadi, Pak? Kesalahan kita adalah epejjai dosa itu, Pak. Biasa watanai makkeda, aga je tujuanna nasuroki tauwe pejjai panna ko pura pasikkarawa, makkedai make ustaz e, sarekko ammeng iyaro lakkekku matu de natenre-tenreka. Iyaro lakkekku matu marommo wasuro, iyako engka, Pak, posipa iye termasuk makkunrai cilaka. Makkunrai cilaka. Karena kenapa? Laki-laki itu adalah pemimpin. Matosi nasuroki posale anu masalah dalam berumah tangga. Makanya perlu to, Pak, tu timbang-timbang, ya ko engka napagguruakki tauwe. Yapo misalnya, makkeda eddangngi, makkadde sarekko ammengngi monroi botting arone ri bole, degaga masalah. Naiya tujuanna iya sarekko ammengngi de natenre-tenre oke lakkena tattako e tenre. Jadi, ya, itu kanjana pakuangka paddissengeng. Yang kedua biasa kejadian, katu biasa wettutta tidu, Pak, kallolo, iya ko tolo bolana calongnge, bettuanna aga keluargata melo mappettu ada. Biasa ko to pura mappettu ada, to pura manre selesaini. Tapi engka siwita persoalan makkukue, ko pura mappettu ada, engka siaseng pemasangan cincin. Engka siwita pemasangan cincin. Nabawai calon botting arone, lo ri bolana botting makkunraie untuk pemasangan cincin. Apakah boleh, Bapak Ibu sekalian? Dena gaga masalah. Tidak ada masalah. Tetapi ingat, yang sebenarnya kanja'na yang memasangkan cincin itu adalah orang tua perempuan laki-laki. Iye pale ko de nadapi loi emma'na ero calon botting arone, selessureng makkunrainna. Iye pale ko de nadapi selessureng makkunrainna, orang yang dipercayakan, perempuan yang dipercayakan. Karena kenapa? Kita ini belum sah menjadi pasangan suami istri. Tapi ko engka sicoppa, makkelelengi tau ustaz je, ko tania calongnge kerawe limanna untuk pemasangan cincin, tapi go moi dengan jalan suroi calon botting arone makkos tangan. Ini, Pak, pelajaran. Makanya iko engka ki simata maringkaling, insya Allah. Iko engka napaggurokki tau, wedding mato e timbang-timbang. Pada moto ko misalnya to malasa, ko to malasa misalnya meloki lo majjappi-jappi, dene acce majjappi-jappi tauwe. Neke ite iro niga to melo jappiki. Biasa moga tama masigi. Biasa moga tama masigi nasaba magai keyakinan kita bahwa yang menyembuhkan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye parellu ipahang, Pak, ye nagunana pengajiatta, sareko ammengngi, ye ko engka tau pagguru-guruki, parellu jolo yakkutenang-tenang, siapa tahu lessei akidae, gangkanna yaji yaseng ale lo mabbere jama ri kepajiang, na de gaga yelolongeng ri sumunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah maghrib yang dimuliakan Allah. Walekki siddi contoh, pada-padana paddalle'e. Jadi itu dalle'e pura napattentu tu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tellu poin. Yang pertama, dalle pura napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala seperti makan, minum, udara yang diberikan kepada semua makhluk, baik hewan maupun tumbuhan. Jadi jangan khawatir, Pak, dengan rezeki. Pura natoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalekki anre, nalekki inung, kemudian nalettokki udara gratis Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan dikhawatirkan, Pak. Iyanatu biasa engka ada makkeda, "Pekko je caramu melo lo, melo pubene anakna tauwe, na deji tu gaga jama-jamammu, mego panre nenne anakna tauwe." Sampai sekarang, Pak, de topa gaga seddi yang kalinga siddi rumah tangga panrei benena nenne nasaba magai engka dalle na to, Pak, napu dalle. Yang kedua, engka to dalle musti isappa, Pak. Pada-padanna idi padangkangnge. Pada-padanna idi pangusahae musti isappa pa iro. Musti isappa pa. Neke parellu ipahang madeceng makkeda, iyana tania asabbarakeng yewangngi masessaki tu, Pak. Jadi, iyana tania asabbarakeng yewangngi siddie jama-jamang to masessa. Paggalung de nasabbara, silalona pura mattana tappa melo mabbua anena, de nalakkala, Pak. Musti to mattaja jolo, 3 bulan, 4 bulan baru yala assele'na. Makketoro idi padangkangnge, musti asabbarakeng nasaba itu ko to dangkang de to sero matteru, engka wettu matu de gaga pangelli. Makanya ko de to sabbara pole ri seddi jama-jamang, biasani tu mubba anu masalai ri pikirangnge. Tana toga jero bali balukku pakkekae, tana toga je bali bolaku pakkekae, gangkanna lessei akidae, pole persoalanna yasengnge dalle. Pada-pada moti, Pak, sempajangnge. Itu sempajangnge degaga pajana. Ena tania assabbaraka talolongeng, taddeki tu, Pak, okke masigi'e. Ina tu biasa engka to lennye-lennye. Rajingi sule, teddengi sitaung. Nasaba magai, mabelai pole assabbarakengnge. Ba de tu gaga pajana sempajang, Pak, iya pa to paja massempajang ko to mate. Makanya sabbarakengngi, nasaba nigi-nigi to sabbara, de gaga balasanna, sangadinna suruga pappenyamenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, engka to tu dalle nataro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, niga tau naleang iye, khusus tau mateppe'e ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu dalle tenri sanna-sannai. Biasa kan, Pak, biasa maneng talami ye. Biasa kekurangangki dui, tappa engka selessuretta malekki dui, tappa manyameng sedding, berarti ada ibadah yang kita kerja, gangkanna engka dalle leki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada tadi saya baca, Bapak Ibu sekalian, dalam satu kisah, engka anak muda di Jakarta. Iye anak mudae siladde kesi sappa jama-jamang. Macennini perusahaan nonroi, de gaga tarimai. Gangkana napau makkedai, de nawasappa jama-jamang. Bettuanna aga putus asa ni nataro assappare jama-jamang na de gaga mi tarimai. Ketika ingin pulang ke rumah, engka nita nabaca pendaftaran untuk bekerja di salah satu perusahaan. Purana nabaca iyaro makkedae, iye mani siddie. Yeko de natarima ka matu iye siddie, de wajjama. Dia putus asa dengan pekerjaannya. Gangkana lisu ri bolana. Walhasil siruntu tomatoanna makkedai, mama lisu. Makkedai, yero kalloloe taddampenga, Mak. Macenne na sappa kasi perusahaan, meka monroi majjama, de sise gaga tarimaka. Tapi engka siddi pura, engka siddi ubaca, mudah-mudahan iye siddie engka tu natarimaka majjama. Tapi iye na terakhir kali, yako de natarimaka, de namelo sappa siddi jama-jamang ri siddie perusahaan. Makkeda mene emma'na, loko jolo massempajang tahajud. Otoko matu ku tengnga benni massempajang tahajud. Napodangngi indo'na, jangankan tahajud, subuh pun biasa ka kesiangan. Bettuanna, liwe rajinna. Seandainya naseng mabiasa ka mattahajud, de gaga masalah. Mana panna nasuro ka mattahajud, gangkanna lisui tama ri kamara'na, tiri nangerrangi ro adanna to mate makkeda, otoko massempajang tahajud. Nasaba baja ko elei, tette 8 pendaftarangnge. Gangkanna, Pak, napikkiriki adanna tomatoanna, moto'i massempajang tahajud. Kemudian pura massempajang tahajud, matinroi, setengana mani 7 natalinga. Langsung papole sengnge sempajang subuh. Purana pura sempajang subuh, maseka, maseka. Nalamai pakeanna, makanja pakeanna jokka. Ternyata nasaba cakkaruddu massempajang tahajud, matinro kotoe. Salah lalengngi, Pak. Salah lalengngi. Gangkanna makkedai sepirie, nataddu tinroki melo, makkeda melo ka lo Kuningan di Jakarta. Makkedai iyaro tauwe, "Weh, salah laleng nak, pano lalo nak, panoka. Macawe wettuku salaka." Gangkanna lette oto pake busway. Okoro busway, Pak. Tudanni engka tau tomatoa maddasi, makessi pakeanna, tottong. Nakatenni ro onrang katenniangnge. Kemudian, iye nangnge anak mudae, napodangngi ro tomatoae makkeda, "Idi'na tudang, iya patottong." Makkedai tomatoae, "Tenroko melo?" Makkeda, "Meka lo sappa jamang, meka lo mendaftar jama-jamang." Makkedai ro tomatoae, "Iya melo matoa sappa jama-jamang." Padahal sebenarnya orang itu iya daro punna perusahaan. Iya daro punna perusahaan. Gangkanna lettu okoro perusahaan antrian, antrian itu, Pak. Tenapa tu antrian? Makkedani iyaro kalloloe, "Dena je jamaka. Cappu antrian aje matu e." Kemudian apa yang terjadi? Diitai okkoro tomatoae, maka dipanggillah dia. Dari belakang dipanggil untuk masuk kantor. Kemudian dia diterima di pekerjaan itu, Pak. Siddi laleng makkeda, iyako makkatadi masseki ri agamae, papole parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Allah akan merubah kehidupan kita menjadi kehidupan yang lebih baik. Ini janji kepastian Allah, Bapak Ibu sekalian. Yako engkaki simata matinulu pigau parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jemaah maghrib yang dimuliakan Allah. Makanya, janganlah terlalu khawatir dengan rezeki yang diberikan Allah kepada kita. Nasaba magi, pura naturoni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang harus kita khawatirkan sekarang, makkedai, na de gaga jaminan ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, salama mokka garo matu ko mateka. Salama mokka garo matu ressoro monri, tama mokka ga suruga yarega neraka. Iye, Pak, de gaga jaminangnge. Jadi makanya itu dalle pura najami Puang Allah Ta'ala, pura natur Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang belum ada kepastiannya, apakah kita nanti selamat di alam barzah? Apakah kita nanti selamat di akhirat? Apakah kita nanti masuk surga atau neraka? Belum ada jaminan Allah, makanya janganlah berhenti untuk ibadah. Jangan berhenti, Pak, untuk ibadah. Yeko wedding passa-passakangngi alepa pole yasengnge sempajang, aja tita bawangngi aleta. Mekiga tama bawang neraka. Passa-passa aleta, Pak. Passa-passa aleta papole yasengnge sempajang. Passa-passa aleta papole yasengnge berejama. Aja tita bawami aleta. Aja tita bawami keluargata. Nasaba iyako manyatuni yasengnge sempajang, makalelenni ero sempajangnge ko dena ijama. Iyako engka tau teri mattajeng meni bawang sempajang, purana massempajang loro natajengni assara'e, natajengni mangaribie, pappenyameng loppo itu talolongeng. Nasaba magai sitemmekenni sibawa sempajanna. Wedding tu yukkuru ale, Pak. Wedding yukkuru ale. Iyako engka acara, namelo bangngi to masigi e misalnya. Magani kira-kira perasaangnge? Maga kira-kira perasaan? Engka acara. Maga kira-kira perasaangnge? Iyako passempajang mo tau, insya Allah. Insya Allah, Pak. Sitemmekenni tu sempajangnge. Na manyamenni tu linona nennia akhiratna. Kebiasa, Pak, siddi carita. Engka kallolo melo ladde okke benena Po Imang. Macinna ladde i. Nasaba cantik benena Po Imang. Dena nulle perreng, lo sisengi podangngi Po Imang. Tena toi matta. Lo sisengi podangngi Po Imang. Makkedai Po Imang, "Macinna laddeka okke benemu. Engka garo laleng pasialaka." Makkedai Po Imang, "Bahaya nai. Bahaya nasengngi." Tapi iyaro Po Imang de nacappurangi akkaleng nasaba magai marepe maringkalinga ri pengajiangnge. Makkedai Po Imang, "Engka laleng, tapi engka sara'na." Aga sara'na? 40 essona aja melle bere jaba'mu ku masigie. Gangkanna ero kalloloe setuju. Padahal makuttu, Pak, mabbere jama. Tapi engka nacinnai. Gangkanna papolei. Depa namangaji masigie, engkani okko yawana genrangnge. Onro melona, Pak. Kemudian sesso mani melo, sessoni melo 40 essona. Ai, dena namaladde mappikkiriki bonina Po Imang. Tapi Po Imang maladde mappikkiri, makkeda labai beneku iye. Dena pikkiri alena, Pak. Tapi Po Imang maladde mappikkiri, makkeda labai beneku iye. Gangkanna nadapi essona. Tania na iyaro anak mudae mangolo koi Po Imang, Po Imang naloi iyaro anak mudae. Makkedai, "Aga tu akkattamu? Melo noga kubene beneku?" Makkedai na ero kalloloe, "Taddampengeka Po Imang. Iye makkukkue upahanni, makkeda dena wedding ipubene benena tauwe. Dena wedding selingkuhi, nasaba magai mattemme'ni ri alena papole yasengnge sempajang berejama, Bapak Ibu sekalian." Masya Allah, Pak. Maka bersyukurlah kita. To maladde, Pak, syukur. Iyako engka mokki simata, makanja dipahangnge pole ri yasengnge pakkasiwiang. Iyatu, Pak, ko je nujiki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, musti sabbaraka, Pak. Aja tappas terlalu putus asa makkeda, "Ina caccaka kapa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." De nacaccaki, melo makkai derajatta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka mega makkero, Pak, wettunna ro tama masigi e luar biasa. Sisenna makkemoro, makkemoro nakenna lasa. Nasengi e cacca ri Puang Allah Ta'ala, padahal meloi e penre derajatna ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, Pak, to rajingi mabbere jama eko malasai. Sebenarnya pallolo dosa tu, Pak, ri sisita. Tapi tangerang, Ibu, ah. Kapang lakketta misalnya malasa, tonro laloi. Tonro laloi, Bu. Nasaba nigi-nigi tau engka ri bolana to malasa, nonno itu pammasena Puang Allahu Ta'ala. Niga to lolongeng pammase, iyanaritu to boboi to malasae. Itu ujian, Pak. Pak, mega makkukkue, no wasenangnge makkeda teddeng-teddeng. Bettuanna aga? Maje nappanna je, engkaku malo mabbere jama, tiri nakenna je wita lase. Iya biasa wettukku de engka lo mabbere jama, tiri madisi kasa. Ina, Pak, biasa pasoro tauwe. Ah, makanya ko engka mokki misalnya ko pengajian makanja, Pak. Ternyata ko to malasa, pallolo dosa ri seseta. Pallolo dosa, Pak, ri seseta. Kemudian Allah akan mengangkat derajat kita. Karena di balik semua itu, Pak, ada hikmah yang luar biasa. Makanya to semate pengajian, ya ko napolei lasa, Aja naji gaga, Pak, tiri sappa makkeda, "Yanu kapang, yanu kapang, yanu kapang." Alluggani ero. Ba, iyaro lase to makkukue, Pak. Yanu kapang, kapang loko makkutana. Bali bolamu je tu nateppu. Bai je ko wita je lesammu. Tania peddi ulu bawang. Bali bolamu je witai. Penya-penya tonna, pance-pance tonna. Allahu Akbar. Pada-padai. Tiriapur tiri menre nateppu anggotae. De nagaga. Menre bole de najampangi. Memalekki nasu manu tiri curigai. De to gaji e, de to gaji, de to gaji e. Nalengngi bali bolana, bali bolana messo taro nasu manu. Nasaba iya tu, Pak, idi, iya ko makanjai, pakanjaki ba pala-pala. Tapakanjaki ba pala-pala, aga pala-palatta, aja tassara baca Qul a'udzu birabbil falaq. Mulai ko puraki massempajang subuh sibawa melo tama mangribi. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Lettu cappana. Iyana tu pabbura. De nakennaki paddisseng, Pak. Iyaro tala. Aja tallupai ayat. Qul a'udzu birabbil falaq. Yang kedua, hormati tamunya. Hormati pattamu, sukkuruki ko engka tau menre bolata. Talayani dengan baik. Aja tatanai jolo makkeda aga kattata, panrei jolo. Bangka to tu tau silolona lettu tamunna ko bolana makkeda, "Tinroki matu, meki ga mabbenni." Eko meloki mabbenni engka kamar okko monri, matinro ga matanna teko maliwasengngi. Layani dulu, Pak. Ya ko werino, werino talengngi. Ya ko engka beppa ta, beppangngi talengngi. Karena kenapa? Iyatu ko engka tamunna tauwe, napura mo elayani dengan baik, ya ko madde'i matu sininna tu paddissengeng jae, olokolo majae, nabawa maneng lisu itu tamue. Jadi banyak hal, Pak. Banyak hal. Dan inilah yang bisa merusak pikiran. Engka tau manyameng ita, tapi terima sessa pikiranna. Pada motu, Pak, idi gurue, tasagame gurue makkeda maka nyameng gurue, de narakka dan sebagainya, bukan. Karena kenapa? Yang berjalan itu adalah pikiran. Kanja mogaro anakna tauwe, de toga nala abala, macca mogaro matu, pikiran yang jalan. Tetapi untuk memperbaiki pemikiran kita, sarekko amma deto malasa gara-gara pikiran, ada tiga hal yang harus kita lakukan. Yang pertama, anggaplah mulut yang kita miliki ini adalah mulut yang bisu. Bettonna aga, aja na mega ladde bicara, Pak. Ba, iya tu ko to mabbicara, naleppa itu bicara ri timutta, tanana tu di punna. Makanja moi ko terkontrol, yakketorengngi menyinggung perasaan orang lain. Gangkanna dena nato sewa ada gara-gara timu ada massu anu masale ri timutta, Pak. Masessaki tu. Nanu mokka gajero kasi, magamoro, makanja moko to melo dampeng. Yeko ita bawammi ale, ai masessaki. Maga to masessa, Pak. Engka wettu matu, naggere bembe belli bolae. Namaladde ampo e poji bembe e. Na de to sewa ada. Maccenne gasi menokku bolae. Maccenne gasi. Karena apa? Akibat daripada mulut kita. Jaga, Pak, kontrol dia. Eda pada Ome Rama. Eko massui makkelongi, lolongeng dui. Ya, apa idi biasa ko to mabbicara, de nipikkiriki dan sebagainya. Mesami pajjagguru elolongeng. Makanya, untuk mendapatkan pikiran tenang, anggaplah mulut yang kita miliki adalah mulut yang tidak pernah bicara. Yang kedua, jadikan mata kita seperti mata orang buta. Dena kita ita. Terutama di makkunrai ta dampangika. Ba, iya tu ko tolo bottingnge, maccanne tu pakkitae. Ulawenna. Kanja'na pakeanna. Makanja mo ko makkero. Makketoro makkeda, "He, ita pakeanna ro sideppeku pada umbul-umbul e." Engka to makkero, Pak, de to gaga, oke, oke, mi kampung na to. Ulaweng. Nappanna je ko wite pada-pada moje jamanna lakkekku. Engka mato galunna, engka mato galunna, maka ulawenna, maka umpe iya madipi mi. Aja tasala pang, Bu. Engka gamma kasi warisanna lengnge de tisseng. Iya na panrasai, Pak, iye. Gangkanna ko manrasai makkunrai, manrasa tu kidaroni. Kita itani misalnya, ba mega to makkukku, Pak, melo pada dulu yang pada. Iya de panrasai tau lisu ri bolana majjallo, majjallo lakkenna. Lakkenna kasi puru. Pole galungnge, anna naka we mabbali makke mala ulaweng makke dan sebagainya. Namasessani, Pak. Nah, jadi anggaplah mata kita seperti mata orang. Yang kemudian yang ketiga, anggaplah telinga kita tidak mendengar. Terutama pole sengnge gosip-gosip. Tapabeleni je ro makke ro. Tapabeleni. Perbanyak saja membuat istighfar, istighfar, istighfar kepada Allah. Dengan ketiga hal ini, insya Allah, pasti pikiran kita tenang. Iyanatu gunana engka yaseng pengajian. Maka tu nyampa silengeng to maringkalinga, ciba to de nengka maringkalinga, silengeng. Nasaba magai, iya ko engka to menghadiri pengajian, maka didoakan oleh malaikat. Nasaba biasa pura-pura makkeda, seandainya napitakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, appalanna tudang-tudangi ri majelis ilmu, degaga melo monro bolana. Tapi inilah kehidupan. Inilah kehidupan. Banyak saudara-saudara kita yang hanya mengejar dunia tanpa memikirkan nasibnya bahwa kita nanti akan meninggalkan dunia. Sininna tomatoa malebbiku engka hadere. Iyanatu makkeda Pangulutta Ali, iya ko melo ko bahagia lino, bahagia akhirat. Yang pertama, jangan terlalu bersedih. Jangan terlalu lama bersedih ketika kita kena musibah. Ba engka siji selletta, Pak. Napolengngi sengnge ammateang. We, biasa 40 essona, 40 wenninna, bahkan lalai uleng, de siseng, selalu meratapi, merapi terus, sehingga teddengngi passempajangnge, teddengngi perlodongnge. Makanya ketika kita kena musibah, harus bersabar. Kuncinya sabar, Pak. Makkedai maka je rejji sengngi bersabar, marejji memang, Pak. Marejji memang. Tapi ko engka to biasa maringkalinga, biasa maringkalinga, insya Allah. Ya ko ipodangi makkeda sabbaraki, tennang atinna. Ba, hati-hati tokki tu, Pak, Ibu, ko misalnya engka to amateang, natolo bolana makkeda, "Sabbaraki, ah, nala taro-tarona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Nette iyaro to nakenna musibah makkeda, "Taniama nati ko nakenna, aga namelo pigau." Jadi, iya pada to maringkalinga, pesangnge sabbara, Pak, insya Allah. Makanya Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa basyiris sabirin alladzina idza asabatum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wa basyiris sabirin, alengnge kareba pakkarioro seto sabbarae, ketika dia kena musibah, degaga massu ri timunna sangadinna kalimat inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita ini datangnya Allah. Nale taro-tarona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Nale taro-tarona. Makanya itu kalau persoalan yasengnge musibah, asabbarakeng tomi tu wedding wangngi. Iyanatu ko engka to mate, pa engka to makkaziah. Karena kenapa dikhawatirkan mubbai matu dosa loppoe. Manenna'ni punna bolae. Weh, seandainya wo bawe lo Makassar, wedding jaji de napa namate. Tacce Nabitta iro. Seandainya kasi wo bawe lo Singapura, ai wedding jaji depa namate. Tania, Bu, to malasai mate, to nadapie ajjalenna. Aga buttinna, seandainya to malasai mate, de nagaga isa'na rumah sakit nemal, tamana tauwe matena. Tapi apa buktinya? Mega tau marepe mengantara to malasa, mariolo pengantara e mate, nennia tau malasai. Sabbarakeng. Iya tu ko tolo mate asai, Pak. Menghibur, hibur tau. Bangka tu tau ko to matengngi, weh, siterri-terri, engkana menre, engkana terri, engkana menre, engkana terri. Sisenna e tanai makkeda, "Mamo terriko?" Makkeda, "Kecio-cio ma iya." Kecio-cio mo pele. Bettuanna aga? Dena marigaga to terri, yakke torami massui ri timutta ada-ada iya nacaccai Nabitta. Mate ambo'na, mate indo'na, ana' madenni mopi, tapoada makkeda, "Aga naro kasi matu nanre?" Nacacca maneng Nabitta nasaba magai, ko ponangnge makkeda engka maneng tu dalle'na tauwe. Buttinna, Pak, mega to kasi anak yatim, madeceng makkukkue. Jadi inilah rahasia Allah. Ini rahasia Allah. Makanya kuncinya asabbarakeng. Palisu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Iya mana ada. Napuada ri sesena to mateppe'e. Nakenna to musibah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sileppo to, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ko de napahang si tau iyaro, biasa salah pahang. Mengkaji mabaca inna lillahi, de to gaga mate ko sileppoe. Iye mettomi ro wedding pau. Tapi ucapan inna lillahi ini, Pak, agak sulit kalau tidak terbiasa. Terima kasih, astaga, astaga, astaga. Aga bettuanna astaga, Pak? Jadi, yang kedua, seringlah mendoakan orang lain. Iya, Pak. Talo mabbere jama makke, Pak. Talo pengajian atau macenne, misalnya daerah Pangkajenne. Nengka bali bolata, depa najokka, misalnya, depa kena tama sigi, ello doang lalo, Pak. Aja tapadduppai, tello doang, Puang, karo kasi bali bolaku, Puang, alengngi hidayah. Nalo to kasi Puang masigi e. Nigi-nigi to marepa mello doangngi tauwe, alena jolo lolongengngi ero pello doangnge. Jadi makanya kapa eko meloki sogi, yako engka tita tau okoro tello doang, Puang, alekkasi assogireng, Pak, iya tauwe. Sareko ammengngi, engka napake sibawa keluargana, iya tonaro napake makkasiwiang ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nigi-nigi to millongi sogireng, millong assalamakeng tauwe, alena jolo epasogi, kemudian dia juga mendapatkan orang yang didoakan. Kemudian yang terakhir, Bapak Ibu sekalian, itu yasengnge dalle, Pak, tania tu berupa uwa bawang. Talo mabbere jama, Pak, dalle loppona itu. Talo pengajian dalle loppona itu, Pak. Talo baja ri jama-jamatta, to magala jokka dalle loppona itu, Pak. To moto massempajang tahajud, e Puang, alekka dalle. To madduha, e Puang, alekka dalle. Na dalle loppona itu talolongko to mattahajud. Dalle loppona itu elolongko to madduha, Pak. Kemudian yang terakhir, engka tu, Pak, akorangnge. Engka akorangnge. Biasa moga ro tabaca, Pak, akorangnge. Timbullah pertanyaan, takkutanangngi ri seseta. Kira-kira berapa kali kita pegang HP dalam sehari semalam? Dan bagaimana dengan Al-Quran? Makkeda akorangnge, na iya matu-matu sibawakko lalenna kibburu'e. Bisa dibandingkan, Pak. Berapa kali kita pegang dalam sehari semalam HP kita, sementara Al-Quran tidak pernah kita buka-buka untuk dibaca. Padahal sebenarnya Al-Quranlah yang akan menemani kita di kuburan. Sidi pertanyaan, Pak, ya. Sidi PR, oke, saya tanya. Makanya rajin-rajinlah baca Al-Quran, minimal satu lembar setelah selesai sholat duhur, satu lembar asar, satu lembar maghrib, isya, dan subuh. Maka redding ustaz, tapassa-passa mo jolo aleta, Pak. Insyaallah. Pada motu sempajang ko sitemma-temma no makaleleni seddi baca Quran, maka makaleleni tesedding kote tajami. Ba prinsip misalnya, ya, ko misalnya prinsip saya pakai, kalau misalnya saya lupa baca Al-Quran di sholat zuhur, biasa wadobol ke waktu asra. Biasakan saja diri, Pak, biasakan diri. Karena Al-Quran ini sesungguhnya yang akan nanti menemani kita di alam barzah dan akan memberikan syafaat bagi orang-orang yang selalu membacanya. Barangkali perlu saya sampaikan, mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini mendapat berkah kita semua, terutama pribadi saya, Ki. Kemudian kita kembali untuk memikirkan kehidupan kita, bahwa dunia ini hanyalah sementara dan akhiratlah selama-lamanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.